Nihin March ni 23 The Hakha Post thawngchimnak hram kan thawk cang lai. Mindat ah sac nih vanlawng in bomb a thlak caah tualchung mi pakhat a nunnak a liam. March ni 22 zanlei ah sac ralkap nih Mindat peng chungah vanlawng in bomb a thlak ṭhan caah tualchung mi pakhat a thi i a dang pakhat hliamhma a pu tiah thawng kan theih. Nizan zanlei suimilam 5 hrawng ah khan Tada-U in aa thawhmi sac ralkap vanlawng nih Mindat peng Circle 1 ah bomb voihnih a thlak hi a si. Tualchung mi pakhat nih minung pakhat hi hmakhat te ah a thi colh, a dang pakhat zong hi hliamhma fak ngai a pu tiah a chim. March ni 15 zong ah khan sac nih Mindat peng Circle 3 ah vanlawng in bomb a thlak i kum 40 hrawng a simi nutung pakhat le kum 6 a simi a fanu hna an nunnak a liam tiah theih a si. Thlichia a hran ruangah Mindat peng le Kanpalet peng ah inn 300 leng an rawk. March ni 21 zan suimilam 8 hrawngah a hrangmi thlichia ruangah Mindat le Kanpalet peng chungah inn 300 hrawnghrang an rawk tiah theih a si. Mindat mizapi ukhruainak bu nih thlichia a hran pinah ruah zong a sur chih caah Mindat peng chungah inn, sianginn, biaknak lei inn tampi an rawk tiah theihternak a tuah. Mindat peng chungah inn 200 leng an rawk i thlichia ruangah a tlumi thingkung pawl nih hmun cheukhat ah lam zong an phih tiah a langhter. Kanpalet peng chung zongah thlichia nih inn 120 leng a hrawh i inn zuat saṭhil a thimi zong an um len tiah Kanpalet tualchung media nih a langhter. Bual Area Palik nih nican luan thilri zuar le zuar lo an zohfel. Bual Area Palik bawi Salai Bawi Hmun Lian hruainak in Bualram dawr tuah hna sinah nican luan thilri zuar le zuar lo zohfelnak an tuah tiah CDF Thantlang Bual Area nih theihternak a tuah. Bualram chungah ngandamnak ca i a ṭhami thilri zuar a si nakhnga le nican luan thilri eisualnak nih a chuahpimi thil ṭhalo a um nakhnga lo atu bantuk hin zohfelnak an tuah hi a si. Tikir khua in nican luan thilri zuar le zuar lo zohfelnak tuah hram an thawk i Bualram chung khuakip ah pehzulh in zohfelnak an ngei lai. Kan hnu March ni 2 ah khan Bualram chungah caan luan thilri zuar lo ding in Bual Area Palik nih mizapi sin ah theihternak a rak tuah cang tiah theih a si. Ral ruangah Mindat Kyaukhthu Saw motor lampi an khar. Ral sining a linset tuk ruangah Mindat Kyaukhthu le Saw karlak motor lampi caan rikhiah um loin an phih chung tiah theih a si. Pakhuku sac ralkap nih motor zaleng in tirawl chanh ding timhtuahnak a ngei tiah thawngpang a um caah atu bantuk hin lam an phih hi a si. Hi sac ralkap pawl hi Mindat, Matupi le Kanpalet lei ah an kal kho tiah an zumh bangin Sky ramṭhen lei zongah a kal kho an si tiah an zumh. Cucaah mizapi ralkap nih lamphihnak thawng an thanhmi hi mizapi zong nih zulhpiak dingin nawlnak zong an tuah. Tedim ah sac ralkap nih mino an tlaih hna i ralkap tlaknak form an phitter hna. March ni 18 ah khan Tedim khuachung ah sac ralkap nih mino an tlaih hna i ralkap tlaknak form an phitter hna tiah theih a si. Tedim khuami pakhat nih sac ralkap le zung rianṭuantu pawl cu bu thum ah an i ṭhen i mino pawl ralkap tlaknak form an phitter hna. Form an phitter hna dih in an thlah ṭhan ko hna tiah a chim. March ni 18 ṭhiamṭhiam ah Hakha le Falam sang cheukhat zongah sac ralkap nih ralkap tlaknak catlap an phitter hna. Tonzang peng zongah ralkap tlaknak min cazin lak dingin timhtuahnak an ngei tiah Tonzang peng mizapi ukhruaitu bu nih a langhter.